Inilah dia, fenomena gajah duduk ini. Sang raja. Tak jadi.